day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. O ka naoboinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Jingsung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi selin, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchi tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsa pha lang sul na le. Ni le phat ina kahin ho ei chin hin ei jing le. Hin jing ka nang ka pa ka kai pa. Na lungsetna loupi tah kachan uva, tuni program phat masa a um uva, kana kigol te ho. Pakai nangman tabang phat hoitah nin puipi uva, program teu hung che pan thei ding a nangman tahsa damna nei peh jeh in, kataonau sana nangman kakipah in. Pakai tuni nikho a kahung kimanchah ding u Pakai. Polam a kona eisuboi thei thil tamtah nangman neichonpeh in lang. Chule conduct pa hin, chule thusei lasa minister damsel in kapah to chai. Tu kakipat ding kona nei lungsetna thusei napanpi ngaicha a, jana chu Pu ka Pakai Jesu Christa mina kahin tao e. Amen. Pu Exec kan pu chunga kipa thu isei u toh jomin, limna thusei, Pu Jamlun Khongsai, mi upa ama phat. Eiti uva Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Chuteng le tuni nikho hi, iti sei ding ham, mihem a dinga chu ana kigel pha behseh lou, mang thu tabang. Imang ha itah ham ti tabang khat hi ana um e. Ajeh chu kasei lona pi pen chu, Pathen in damna nei eipeuvin, insung a hin, January lha chun, keiho jong mi a hi tuni tabang hin, kichen lon chu kana bol lou. Tunin hitabang hung lhun kitna le lhakhat kikah a hin, insung mite ding thangvah vang chu athoh hong le, eijong le. Pathen in eilungset uva, Pathen min a chanun jong hitabang Pathen min a kichenna kin ahin gon thei in, chanu chunga jong kakipah in, chuteng le ahung gam kona chunga jong kakipah e ti chu amasa kasei doh nom ahi. Chuteng le ani channa tunia hitabang, imacha chu kisei thei hen lang kibol thei jongle, chanu jal a, keng le kana, insunga, tu le chate, chuteng le keiho dinga kapenna teu kapu te ho, ahin chuteng le chate a dinga apenna te ho. Tunia hichelai muna keiho chanu kin jal a hung lhah thei jiuvin amaho jal jong insung mi thalheng in kipa thu kahin phong kit in ahi. Ani channa chu tunia, hitabang kin a, khuijit khovei a, chuteng le, eiho KBC kiloikhomna, houbung worker ho, aphu aphu a jong gamgi a hijongle, amaho jong kipa tah in lhah thei jiuvin amaho chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Hiche chu tunia, ahung kal lou, son lou sen, eingailu uve, eikithopi uve, ti hetsahna kaga phondoh ahin tin, ahin sei ding hi tamtah kanei, ahinla, kalung hi abu lhing lou lou lou. Kasei ding jong kahe pa. Jit le vei a houbung, ana kikhop ho jong, kipapina jal a, ngailutna jal a, hung lhahpi jiuvin jong amaho chunga jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Hichu tunia dinga, chanu kin a, ngailutna jal a hung ho jouse chunga kipana kahin phonna chan hi tante, kakipah e. Pathen in hoipina dingin jong taona man hitin, adalhah houbung mite le gamsung, youth sunga, aloi apai ho toh an lamkai uva, adalhah lamkai ho dingin jong taona man hitin, kahin seinom in tin, keiman malam hin ko a, pe ding, i ding, tamtah kabonpeh jou poi, hiche, hiche lam pumpi, Bible hi, cha hi lam, hiche, kimasah, ani, sa, ani, sa, Kipa umin, Nu Lhailam, Ninu, aman chanu hoisel a Pathen a ahin kha a, tunia Pathen min jal a lhadoh thei a umna Pathen maicham ahin sempeh kit in, Bible le sunga thu um jouse, vannoi leiset a thil jouse lah lah a alen pen thilpeh chu ahin pe in, kipa um jeng jeng in, aban na sa lou hitin, aban hile, Houbung recommendation. Houbung recommendation hi Church Secretary in alah ding ahin, ama phat ipe uve. Amasapen in hitabang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hi isopi deitah u nungah Nenhoi ama lhadohna kin imu toh lhonin, keima hi kahile Thinggonphai Baptist Church a Houbung Secretary thuchingtu a pang kahin, hiche hijeh chun tunia ilhadoh nu hi, mintheng pehdohna ihin nei masang uvin, hiche mintheng hung kisemdol hi keiman simlhahna hin nei inting, hiche kahin simlhah chai tengle, Pastor pa hung kipelut intin, chutengle chun keiho mintheng pehdohna phat achaina hung hi ding ahitai. Hiche hijeh chun, recommendation simphongna hin nei inge. Office of the Thinggonphai Baptist Church, KBC number 3. PO Saikul, Kangpokpi District. PIN number 795118. Houbung seiphatna loule recommendation. Sopi nungah Neinunhoi Abem Khongsai, daughter of Tilsei Khongsai le Lhailam Khongsai hi Baptist Church Thinggonphai KBC number 3 a houbung member lhingset khat ahi. Ama hi mi lungtheng le mi lungneng tah ahin, houbung sung a jong simthei um tah khat ahina bangin, kitup tah a hinkho hinmang a, kiloikhomna ho a jong gunchu tah a pan hinla jing ahi. Ama hi Thinggonphai Baptist Youth Department kiloikhomna sunga jong lamkai hin pu jing ahin, ajinei nikho chan in houbung sunga Sunday School Intermediate Teacher le gambih sunga Baptist Youth Department a Treasurer in pan, in apang in ahi. Ama hi Thinggonphai Board of Deacon in ahinkho man dan, avel in kholchilna akinei in, houdan thenga ajinei mona ding nolna ima akimu poi, akimudoh lou toh lhonin, ama hi phatesel a houdan thenga jinei thei dingin seiphatna le phalpehna akinei tai. A biodata hile, apa min Tilsei Khongsai, anu min Lhailam Khongsai. Amin lhing nungah Neinunhoi Abem Khongsai. Apen kum le amun hi 20/12/1996. Amun Thinggonphai. Houin a akipui ni 16/3/1997. Chuilut kum le minister. Achuilut kum hi 10/9/2012. Minister Reverend Onmang Haokip. Pathen in mailam hinkho a leilam phattheina le chunglam vangbohna pe jing tahen. Phalna hin pe Tilsei Khongsai, Head Deacon, Tengkonphai Baptist Church, Jangkhohao Haokip, Church Secretary, Tengkonphai Baptist Church. Hichu ama chungthu kikholna a, mintheng pehdohna houbung in hung kinei ahin, tuin hiche pastor pa khutna hin pedoh ing kating, chu keima recommendation phat chu tante. Pathen lungsetna ichang uvin, gal madok in hung komang u hitin, ahilouva le, len nau, vannoi leiset, boina le hahsatna tampi um jongle, Pathen in aphudohsa, atondohsa, Tengkonphai houbung mithengte, chule Vangkhojol a tuni in, ichanu, inaonu, chule gambih a dinga jong, kidum tah, atop thei sana, Pathen lenggam a dinga na hin tong jing. Tuni a, inchen semna dinga, Pakai angsunga kikhutsui dinga, Pathen in apeh a inneipu toh, tuni a, ama vaikondohna dinga, maicham sempehna dinga, hung kalsonga, sopi u le nao, keng le kanga, nai le gamla a, chule, lamkai, mopohna nei CSO, lam chom chom a hihen lang, chule, Pathen lhacha ho hihen lang, ahilouva le, ikiloikhom nau, Kuki Baptist Convention, KBC Gambih number 3 sunga, kei le katohkhompi Gambih lamkai ho ahin, chule, houbung sunga Head Deacon, Secretary ho jouse ahin, chule, tuni a hung ho jouse, mipi ho jouse, kangailutna banjen in, chibai kahin bol soh kei uvin ahi. Kin theng ilut diu tah jeh in, ikimanchahna diu chomcha hin sei ing kating, hiche kahin sei sunga hin, koi tabang, koi nom ama le, maicham ni koi utin, ipu ipa te phat masa lai chun, khosung vengsung nunga hin kinom ji ahile, thempu ana nei ji uvin, hiche thempu chun, Pathen toh akikah uva kalai uva, hitia chu, hinkho namanpi ji ahin, tuni eiho Christian hung hi uva pat a hi, hiche panmun chu, Pathen lhacha ho hin, hin kitoh jing ahi ti chu kaga seidoh nom in, thempu khat hina in kei jong imacha bol thei kanei pon, keng lama, mai lama, akalsonna dinga hin, vang le ham achanna, inchen louchen asem theina ding, apat theina dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, chanu vaikonna dinga hin, maicham, kei jong kahin sem e. Aban kin a chun, kin theng ibol diu dan hi, chomcha hin sei kating, taopina jong hin nei diu, aban teng le, chulai taona dinga hin, Gambih lamkai ho hin, atohkhompi Gambih lamkai ho chule, api te dol, apu te dol, khat le ni hung dingdoh uvin lang, chule, houbung jouse a hin, Head Deacon hung lou a le Secretary, houbung lamkai ho khat khat, representative, lai maicham a hi, hin jon lang le, taokhomna ineipi diu ahi ti chu kaga seidoh nom in, aban teng ahile, injo kin, kin theng kichai khon teng teng le hin, keima avel a ding talou a, Nungah Gollhang ho Baptist Youth Department, Nungah Gollhang ho in, vahchoi la chule, amaho hi, lhahna thu hijongle, lamkai ho ahin, chule, katoh a houbung BYD te ho. Ani kigong dingin jong, Pakai min in temna, hetsahna kahin nei uvin. Hiche vahchoi la sah masanga chun, mintheng hi, pehdohna inei diu ahi jeh chun, khulanga, moulang, houbung lamkai ho, amopo thei khat in, hiche jo lang le kahin kou teng ule, ning dingdohpi diuvin jong, ready sa ning diuvin, Pakai min in temna kahin nei uve. Kilom tah in, aban ban in hung chal uvin tuin, Bible chang khat in sim ing kating, hiche Bible chu hile, Genesis bung 2, chang 21. Hijeh chun Pakai Pathen in mihempa chu a-imut milsah in, a-imut mil dan a chun, anahgu khat ahelhan, anung chu aphen atom jot peh in. Chuin Pakai Pathen in jong mihempa koma, ahelhah ana ko chun numei khat asemdoh in, amanu chu mihempa henga chun ahin puilut in ahi. Hichun mihempan jong tua kilhah hiche gu hi keima gu a kona ahin, abou jong keima bou a kona kiladoh ahi. Hijeh a chu hiche numei kiti ding ahi. Ipi jeh ham itile, amanu hi pasal a kona kiladoh ahi, ati. Thutheng simnau Pathen in phatthei boh peh uvin tin. Tuni in Houbung Secretary pa in jong mintheng chule seiphatna ahin nei dungjuiyin chun, keiho a dinga jong katohkhompi u ahin, ka it mama jing uvin, houbung sunga dinga jong tong jing lai ahin. Tuni in hitabang program ahin nei hi, Gambih houbung mite jong chule keima jong kakipah in, hiche jeh hin ipi a kona ham tia ahile, nu le pa thusei angai a, chule chonset tah a hinkho aman jeh a chu tuni hitabang phat ho hi amu thei a hung lhung jou ahi ti chu pachatna chule ama chunga hin hetdoh lou chomcha kisei lou nom uvin ahi. Chanu hinkho, amaho hi ivet uva le chun nu le pa angsunga ahung seilen uva, hiva kona chu lung le tha ahin pan uva, jinei thei dinga Pathen in ahin sem a, Pathen nasa ham. Chunglam le leilam. Nangma phatthei boh in lang. Chule hiche maicham hi ama dinga jong inchen louchen a sina thahatna apan a. Chule Pakai, nangma, E Pa, na umpi a, nangma vang channa ahin jo theina dingin. Hiche maicham ho jouse hi Pakai, damna maicham, kipana maicham, lolhinna maicham, nangma umpina kachan nau le, nangma mapuihoina kachan nau maicham hijo dingin, na sunga kahin tang uvin ahi. Chule Pakai hiti chun, ganchasan a kona hung kithat a maicham, hiche sahoi jong hi nakhut a kahin lhangin. Chule Pathen, hiche sum le pai le thina kanim lai jouva, athisan man lou a iche jouva, Nazareth Jesu mina katao u ahi. Amen. Chanu bebe. Houbung mithengbu, nungah Neinunhoi Abem Khongsai hi. Tuni nikho ahi. Kin a Pathen angsunga kikhutsuina, Pathen thempupa in anei kahse a, tuni in Bethsaida a houbung lamkai mopo khat hina dol a, hiche nangma khut a ngansena le pehdohna kanei ahitai. Ahinkho lhungkei a, hiche houbung a dinga minthengbu hi, nangho khut a dinga hi, Thingkonphai Baptist Church a kona Bethsaida Baptist Church a pehdohna kahin nei toh kilhonin, tuin kakilah mong mong tai ti, mopohna chu kanei tai ti hetna in khatvei handshake kabol in lang natoh thei tai. Hiche toh kilhon chun tuin, nungah gollhang ho, lamkai ho phat hin peng kate. Lamkai ho phat hin peng kate. Seinom na um uva, pehnom nanei uva le, hichun ho phat hin tin. Hiche jou jou le chun, nungah gollhang hon vahchoi la jong nahin sah diu ahitai. Ding hon. Tuna kihou phat chu, chu jeh chun ama chunga kipa thu kahin sei kit e. Abanin, sei ding aum tapoi. Sei ding aum tapoi vang a chu, seilou ding theilou jat kahin sei ding. Na jinei na a, na tehpi le na tehpu lungset hung chang jing in lang. Eiho khosunga manchah pha na sohdoh bang hin, Bethsaida khosunga jong manchah pha pen hung sohdoh in tia vailhahna kahin nei ahi. Hijeh chun tuhin khosunga nungah gollhang chankhompi ho in lhahna dingin, ma hung mo thilpeh memento toh belsa kahin pe ding ahiuvin, hijeh chun nangni jong lungset tah in lang toh hin lang, lamkai hon, hiche memento toh belsa chu choi doh in lang masanga hung uvin lang, khatvei lhahna dingin lim khatvei kikap diu te. Chu jeh chun ama chunga kipa thu kahin sei kit e. Abanin, sei ding aum tapoi. Sei ding aum tapoi vang a chu, seilou ding theilou jat kahin sei ding. Na jinei na a, na tehpi le na tehpu lungset hung chang jing in lang. Eiho khosunga manchah pha na sohdoh bang hin, Bethsaida khosunga jong manchah pha pen hung sohdoh in tia vailhahna kahin nei ahi. Hijeh chun tuhin, khosunga nungah gollhang chankhompi ho in lhahna dingin, ma hung mo thilpeh memento toh belsa kahin pe ding ahiuvin, hijeh chun nangni jong lungset tah in lang toh hin lang, lamkai hon, hiche memento toh belsa chu choi doh in lang masanga hung uvin lang, khatvei lhahna dingin lim khatvei kikap diu te. Hiche jeh a mang mo kei. Ka golnu lhahna dinga la ngai tah kahin sah ding ahin. Hijeh chun, ngah gol ho lungset in ngah hung doh in lang. Lai kihil u chun, nalten jep lhau te. kahung ha thei poi. Hiche thil ho jouse, kileppi um tahtah ho, hiche ho jouse chu in bol chai u ahi kathon in. Thil hi aban iche masang jep u hin, la ngaitah hi gollhang Paogouthang Kipgen a kona ina ngai diu chu ga kikhel u tin. Moulang pa chu ahung e ti chu akijah jin, khatvei chu lungset tah in hung dingdoh a, nang teng le tunia hi khat interview neo khat jong kibol de. Hoilai ham lungset tah in khatvei hung dingdoh a kipah um de. Khatvei hung kit hen lang. Hiche pa in khatvei hung ding le phante. Amin hi kahet khel lou ahile Mang Hekam na ahin. Ama hi michih tah ahi chu. Bethsaida a kona Nazareth a nungah hoitah khat le min jong amu thei lou chu, iten mudoh ham. Ama tabanga aching ding hi adang aumpoi ti chu katahsan in. Hijeh chun aban in jong jan hi khatvei ni chun ga kichom sei nama pi bang kachate ho khat hi gamgi phai hun bengpi u ji lou khat amin, maicham kaga sem in, adammo insung mite ho khat holim a kaga vet in le, adammo thu chu asei in, Mang Hekam in Guwahati a lai nei la pit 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 tong in ati le. Hiding mong hi chu kati e. Keiho a pa ka chu kati e. Kalou ho koma chu kithangat tah kanam e. Hitobang chu hin, tuni hin, jing teng le question tamtah sum ding hin, Mang Hekam CSO lamkai khat, kineppi um tah, Kotu lam, al tu sum boi ho a, amaho loi lamkaina ahi. Phat chu ahi ti hi vo. Pung hi, bu hi pung 3 a ne diu ta, pung 10 makhai nalai. Tia chu nop tai kimanchah ding ahi. Jing teng le khun, Pastor ho ahilou, Reverend ho in, Minister ho in, jat jat jong sun na ga dong nam tin. Tuna hi kei hi Sunday school, Sunday school louvin, auditor khat hina hiche panmun hi kahung chan hamham ahin, chuteng jongle kachapa hi apotdoh jeh a kachan ahi. Ahiteng le, khosunga jong hi village secretary kahin. Hia chun tunia hi, kachanu hi nala ding, katunu hi nala ding ahitan. Jinga question ho thil chom ahin. Necktie on ni hihen lang, coat a ni hijongle, khosunga hi kin khat ama le chemcha nakipoh a, sagil nameh ding nam, ti hi. Question chu custom ahin. Pu Paokhang chun achanu chu Risang chapa ana kilah in. Risang chu jeep le car in achen ahile, in alutsah poi ti chu in ajauvin. Hiti ho jouse hi officer ahilouleh CSO lamkai pastor hi man ahipon, custom ahin. Boarding a lom chu custom chu, custom a hin title jao poi. Boarding a lom chu bol diu ahi. Am le jeng e. CSO lamkai ji ho hin, atui tui aneh ji chu. Bu jong khu, achangseh a, atui lai lai aneh ji a. CSO a pang ho hin, ahing lang ham khat, ahilouleh aval ham khat kineh ji ahi. Katunu jong hi, atui tui aneh ding hi, kakinem in. Hichun, kei jong, Saikul gamsunga hin, KSO a pat Kuki Inpi, chuteng le Sadar Hills District Demand Committee a lamkai kahung hi. Mi adalhah jouse le ahing ho jouse chu kahin neh to pen kanu hin. Atui tui aneh a, amasasa, atheng theng aneh a, chuteng le atamjo jong achang a dum ji. Nang ipi iti ding ham chu themkhat asei. CSO lamkai khat nahina hi, naloinu hi, achangseh a hi bu nanehsah jing kei ding ham, ahilou ahile, hethei dinga chu, bu hi lumpi pia kaneh khom mun ding nati ham? Ikigel lha masanga chu jong kinei lou hi. Hijeh chun ikigel lha pat na chu kinei hin tin. Future vang chu a situation jong kapon. Hijongle hiche chu mihem khat hinkho dinga chu family vang chu first ahi. Kipa um lheh jengin, ama ga kidindoh sah an, sepai na le nahet lou diu ja, thu kaga doh ja chu, amel hi nachin den diu a kabol hi. Akiteng le, abana, selou phang, ahilou le, keu khat teng le, tunia hi, hoisel a, smart tah hung ahi, hiche langa khu, keu khat lai ahi, Mess a ki-o a hung deh tai. Kipa um e, eisei tau. Isei bang uvin, aban hi chu ana ngai u. Hello. Tuni hon Pakai vahchoi thei ding le unu kina kimang thei a eikoi a Pathen thangvahna kapen. Tuni kho a unu hi kangai mama jingin ajeh chu gambih sung hin tin, houbung sunga hin tin. Nasatah in Pakai kinin ahung kimang to peh in, tuni khon agolhah kina kei jong kahung din thei hampha kakisah. Pakai Pathen in amajona a phungvuh jingin tin, mapui jingin tin, golhah nikho chana jouse peh thei lou tina hin sang. Hello, hello. Vel vel a kahung dingdoh dingin aumin. Ajeh chu tuni lhahnu apa hi head deacon ahi. Aman ahin lah ding ahin, hijongle a insung kinei hi phatna chu keiman kahin lah kit ding ahin tin. Nakihethem u hitin. Amasapen pen in vannoi thusoh, boina le hahsatna, gal le tol akibe jingin ahi. Chule igamsung jeng jong gal le tol madop jing lai ihiuvin, hijongle numei hangsan, pasal hangsan, volunteer, chule nam sepai ho, gam le go venbitna jal in tunia hiche lai houbung mipite jouse le ahung kikhom khom jouse hitobang phat hoitah imu thei u jeh uvin, amasan Pathen thangvah in um hen lang. Hin seima bang uvin, numei hangsan, pasal hangsan, volunteer nam sepai ho jal a, tunia hiche lai muna jong hi bitna imu uva kimu le dong ho ibol thei u hi, amaho jong jana ipe u ahi e. Chule, ani channa ahin, houbung pha ahi jeh hin, houbung ho hi department akium in, hiche department ho jong hi phat keiho le keiho kahung kipeto diu ahin, nomon sah pou hitin. Hijeh chun tuhin department a koitobang phat mang nom aum ahile, phat mang nom ho phat hin pe ing kating, aman chai teng le keiman kaphat hin kilah kit inge. Hijeh chun, department ho phat kahin pe e. Ni le ko, pa hung sa in, Pathen in alungset uvin, phat hoi phat pha Pathen in eipeh uvin, Pathen kahin thangvah in ahi. Tuni ni ko, apiang in, Pathen min a, kei min a ani le hin. Kagel jeh a kahile, kalung jong ahel jeh. Ama hetlou in, koi hetlou in, kaum na hi kati jong asot jeh. Ahi chu ama hi, hi ka tin. Nungah hinkho ahin man masang ahin, anu apa minsetna ding ahilou vale, khosung minsetna ding imacha abol pon. Chingtah in hinkho aman in Pathen ahe in. Ansei masa hon jong ansei tan. Houbung in jong kamangcha uvin, gambih in jong kamangcha uvin tabang ahi, hini pha, hini pha, ama, khosung le houbung sunga dalha. Kei ngaina nei ding ho hi kagel jeh a kahile, kasei ma, kasei ma, kei ngaina, so, in, Pathen in, kei jong, keima mang in jong, api hina in jong, imacha jong, bolpi ding in jong kanei pon. Kajo khamin, katunu avel in, si kei jing in. Hung ve khat ni, kave tin in. Hiche chu keima, si jong, keima hin tin, chuting le, women department ho jong, Annual Assembly a kana kihouna a chun, chate nungah gollhang koitobang Pathen min a, marriage bou gollhang bol mang le, ngailut thilpeh in, thilpeh khat ana nei ute ti chu kakihouna ahi. Hiche nute, women department hon jong kajo kham uvin kakihouna uvin tin, bel khat kahin sol uvin chu kahin pe diu ahin, secretary nu chu hung ding kahin tin chu peu tin, ken jong katunu kangailutna jal in hung bel kahin tin, hichu keima phat le chaina hung ding ahitai, secretary nu mo. Chule department a chu hichan chun kichai tan tin, abanin, injo a ihin seidoh ma bang uvin, Mintheng a chun, ama hi Sunday School Intermediate oja ahi ti ahi. Hiche jeh chun Intermediate Primary kiloikhom hon, alhah nom u ham, ahilouleh ipi bol nom u ham kabol thei khat ama dingin bolpeh uvinge ti ahi jeh chun amaho phat, ana pe kit u hite. Mipite ho jouse nabonchauvin sonpha. Tu, Tuni nikho loupi tah in muthei a i um u hi Pa Pathen jeh ahin, chuche masapen in ama thangvahna peu hitin, keiho thilpeh kahin nei masang uvin, introduction neocha kahin nei nom uvin, keiho hi intermediate class ho chu kahiuvin, tuni kilha ding nu hi kajilkung nu ahi, keihon jong tuni ka miss nu hung kilhah doh ding toh kilhon in keiho jong kipa thu toh gom in jong kahin lhah nom uvin, chuti jongle ama chungchang a jong hin thu seinom neocha cha kahin nei uvin, ka miss nu hi anungah hinkho hin mansung hi ivet le lunglhai mama um jing in, khosunga kimanchahna hin, gampi a kimanchahna hin, houbunga kimanchahna hin, ama hin contribution lentah ape in, chuti jongle keiho a dingin jong example phatah tah eiset peh uvin na. Ama, aban teng jongle tuni nikho a hiche khosunga kin ho ahin kona dan thenga jinei a um thei ding jong hi, keiho a dingin jong ichan ham gei ham khat in influence eipe kit uve ti jong kahin seidoh nom uve. Tuhin ka miss nu jong ajineina dingin keiho in imacha bolpeh thei hih jongleu, keiho mihem hina in kalolhing pouvin, ahin keiho kahin bol thei pen diu chu ipi ham tile, Pa Pathen koma ama avangphatna le ahamphatna kahin thumpeh tailou bolpeh ding kanei pouve. Tuhin aman jong a class te, keiho hi hin het jing na ding uva memento ho jong kahin sempeh uvin, chuti jongle gift ho neokhat kahin peh nom uvin. Tuhin ka class ho chu abon hung doh ding kahung temin, aban teng le lim jong kahung kilah diu ahi na, nei hetthem diuvin kahung tauve. Miss nu. Tuin kaloina memento simlhahna hin nei le kahin ti. Hin sim hung. Kipa thilpeh Miss Neinunhoi Khongsai, Pathen vangbohna channa houdan thenga gollhahna kin loupi tah nahin nei kipapina jalin Sunday School Intermediate class najil lai chengin kahin kipapeu vetsahna in, hiche kipa thilpeh hi kahin peuve. Pakaiyin navaiko navailhunin naching jing hen. Psalm 1219, Tengkonthai Baptist Church, KBC number 3, Sunday School Intermediate Class, 8/4/2025. Tua hi primary ho jong nahil tha jiu ahin, tachu tua hi primary ho in jong choreography khat na ahin lhah nom uvin, tua hi choreography khat ama lhahna dinga kahin bol diu ahi. Primary ho hung kong bol. ahin bol chu chu hin tin. Amai, tunia i lhah u in mu chi a tu ahung keh chu chu e ti chu. Mipi ni boncha i mu soh kei u hitai. Chu hung hi in tin. Chule, abanin, houbung langin phat in kilah kit ding kati. Keihon jong thilpeh kanei nom uvin, hijongle hiche chu chomkhat ana khongai jep in tin, phat aban ban jong in kilah jou lou ding ahitah jeh chun, kadindoh ngal ngal in keima mimal in jong thilpeh neokhat kanei nom in, kei le ka insung mite a dingin, keiho hile api le apute kahiuvin. Hiche chun ka insung mite, hiche tunu diuva thilpeh nagon u chu, ahithei le langa hin choidoh uvin lang, hung pe leu chun pha inte. Oh, ana pe dan u hitin, hijongle aboi poi, abanin, thilpeh kanei nom masang uvin houbung in phat chomcha, houlimna hin mang ing kati, kasei nom aumin. Chu ipi ham ati ahile, anjo in mintheng isim uva chun, ama hi mi lungtheng le mi lungning tah ahi ti hi, kahin ladoh nom in. Ama hina a jong hi, khopam a chu itobang hina nei ham vang chu kahepouvin. Khosunga kakiloikhompi sung uva hin alung atamin, alung aneng e ti chu kahetdoh lou ahin. Achujongle kholna a jong chu, hichu chu kamudoh u ahi e, tia chu kahin koi u ahin, achujongle ama hi simthei umtah khat ahi, ti. Simthei umtah hi, keiho, ahiloule ama mimal pachatna ahipoi, simthei aumna chunga hin, houbung in jong aga phatpi kanei uvin, chujongle gambih in jong, aga akinei ti jong chu, kasei nom ahin, tia chu ama hi, simthei umtah ahi, ti chu kahin seidoh hi henlang, chujongle tutu dinmun a jong hi kahomtho dan u hi, ama hin eidalhah u le apanmun hi kona lo ding tam ti hi, hiche bel hi adimsetna a nechai gei ding nanei tekah uvin Pathen in phatthei naboh tauhen ti chu kasei nom u ahi e. Thingkon Hetikan pa. Insung mi pa. Iham tunia hi chanu lhahdohna kin lu hem ni hi. Gambih na kakipapi tah jing uvin. Kakipa vang thu hao tah kanei. Ahi chu gambih youth hall a ama hi treasurer hi ahi. Kahet khel lou ama hi 2022, 21 ham 22 ham 86 kahet lou. Youth treasurer hi ana, abiham, company a tong a chi u. Atoh lai a la a. Ama khel a chu tua Nunun hi. Non be be ma ti ken Nunun kati. Ama hi, a in mun ta hi kati ham, kaga doh uva, ama hi hung doh na pi a. Hichea pat na chu kum thum a hi, hung kinamdan a, tu hi, tukum hi, kum thum channa, hidan ni kalei kahe. Hia hi, Thingkon Phai Baptist Church a kona, Youth Treasurer in hi kum thum, akum hi kum thum ding dai ta. Ahivang time hi kum khat le, kum ni le keh. Hiding ham. Tua hi aman mi akhel bang banga hi, ama khel hi lhen kit ding ahi. Hiche hi kathom hao nau khat ahi. Hiche kaga sei lou ding ahi. Kakipah le jengin lamkai ho lah a hitobang kin hin bol ho hi. Kakithangah pi in. Abol diuva lom tah jong ahi. Hijeh hin kakipah pi le jenge ti hi. Nanu chunga kipa thu, chule anu le apa chunga kipa thu kaga sei nei hen. Ama tu chunga gol ipi ham lhahdoh nei kinu le. Ipi ham ajut ding pa hi. A card hi toh kan bi WhatsApp in an ta ko. Kaga ven in, eiho conductor pa nan sei tan. Loipa min hi kiham hin, ipi ti dan a, HE hi alai tah mai dan, ti hi kalungdon a tah khat chu hi. Eiho chun, eiho hin ga sa pa, HE hi ipi ti dan ham um hi, kidong le chu kalung a um kei. Ahi jong le song su chu ti dan kei. Anu le apa hin, i min na bol a chi a, ana bol thei dan ti hi. Midang ho hi, alphabet ni se se, alai a um hi, um behseh lou. Chi khat jeh a chu, amin hi kihe le, ti kalung a um chi. Ahi pi hile, kakipah uve, chu kaga sei hen lang. Tuni hin, nonun, lhahdohna hi. Ahoulim ding kakichu sao sao jeng. Sun ho jong kihong kahoulim diu ahi. Men ho jong kihong kahoulim diu ahi. Women ho jong kahoulim diu ahi. Ahi jong le. Ati pen hi kihoulim diu ahi. Ti dan ahi. Ni Israel nei piu pastor pa hin sa le. Lam chom chom a hung kikhom, houbung lamkai ho hin, hou le choi jouse, kajanau kahin peuvin. Tuni nikho hi, youth department te dinga hi thomhao umtah khat chu ahi thou in. Hijongle, ipi ham mi min khu a pel thei lou, jinei hinkho, Gambih Youth Trial nu in mipi angsung le Pathen angsunga, jinei na kin ahin neina ding chunga hin, Youth Department lamkai chan khompi hon jong kakipapi uvin. Chule tuni nikho hin ipi ham thilpeh jong neokhat kabol nom uvin. Bebem hin, ipi ham kahin tohkhom na sung uva hin chomcha gasei be. Kei kahi in, chule, Youth Secretary pa hi, Work Committee teni. Keiho hi, ipi ham ucha pi khom dan hin, hinkho kamang khom uvin. Ipi ham tour program kanei kum u jongle, tichun kaga kidai jiuvin ahilou ahile, ipi ham katot jiuvin ti hin. Bebem hi, kadai chau eini jiuvin, ipi ham aset langin nagel hi, lam keiho kakingailut dan, keiho atmosphere dan, kaga sei thu ahin. Tuni nikho, ipi ham kon khat, minu mipa hi in sa le, loi le gu te ho, ana lamkai hon, ipi ham kidai jiuva, ipi ham ti, lunggel nei, ana nei kha uvin atin, keiho hi, kingailu tah hinkho kahin mang khom ahi, chu kaga seidoh nom kit hen lang. Chule, midang phat dang a chun, ipi ham mi Gambih sunga jineina hilou ahile dan ti ho, um ti ma le hin, Gambih in phat akilah ji. Tuni nikho hi, ipi ham Gambih phat na jong, Gambih chairman pa in phat in pi ji uvin ama jong kipa thu kasei in. Tuin, lamkai chan khompi ho hung doh in tin, memento khat kahin sem uvin hiche hi, Bebem in, chilai jong nadalhah lou ding, ipi ham nachena ding langa nakipoh ding. Bebem hung ding. Memento hi, Gambih Youth Secretary pa hin semdoh in tin, hin pedoh jong in eipeh tante. Chu kan simdoh masangin, chomkhat chomni kin aga pet kei in katiu. Kipa um lheh jengin tuni nikho hi koimacha in, adei bang tah hung jou jong ahipoi. Pathen phatsah dungjui hi a, ama jong Pathen lungset a, Pathen phattheiboh a hiche hung chang ahi. Amasatah in Pathen kathangvah in, anina a, ama hi a insung mite ahin, chuteng le aji ding te ahin, amaho chunga jong kipa thu kahin phong in. Keiho hi, kahung kiloikhom nau pat hin kisei hen lang hile, nilhum kei hin kihoulim jongle kasei chai thei lou diu ahin. Kahung kigop khom dan hi, anop in jong chairman pa sei dan nop ma nop jing ahin. Ipi hile, aji ding pa jong hi, kavei ga din pi u pam la kum le hung lou ham le. Kamu lou su. Mo lang pa kavei ga hung din pi u. Pa min to na. Ani lou na, mi nom tah hi de hi na. Nang jong na vang phin. Bebem ni pui na pa khun boi jong le chu nui nui jing le hin na, ma nom hin, jong lunghang thei lou phat a phat ahin. Hichun, nang jong na vangphat ti chu ka phondoh hin tin. Achaina pen in Bebem koma jong hung kiloikhomna sung uva, iti sei dam mi ho anopna, ngailutna hung kihounau hin tin. Ijat, ipi hin bolnau jong le, mihem kihi jeh chun, suhkhel bolkhel jong um ding, na lunglhai louna, ahilou ahile, na lungnatna jong um ding hin. Hiche ho jouse chu, na khangdong hinkho, na sana khang na dalhah banga na sumil dingin Pakai min in kahin temin ahi e. Tuin achaina dingin memento kahin sempeh u, ahin semtang kating. Ngailut thilpeh, presented to nungah Neinunhoi Khongsai. Golnun ilenkhomnau sunga, natom ngaina le nagunchuna ho hi naloi nagol chungin kahin sumil pouve. Mabana nungah hinkho hin dalha a, minu hinkho mang ding nahi tah jeh in, naji nacha nadeh nakhang din kineppi um le sinthei um minu hung hi jing in lang, Pathen songphung in Christian insung nomtah hin semdoh tei din kahin lhauve. Navailhun navaikot in Pathen in nalhunpi jing tahen. Ahin pi Youth Department, KBC, Gambi Number 3, dated 8/4/25 Tuesday. Ahi, hiche chung in tin, Chairman pa jong hin pe ho, ahi, neo jo, api deu sa. Lim khat in kap pen lang, hichu keiho gambei phat kaman nau chan chu ngai ta. Gambei lamkai ho, ahung jouse hung ho. Ahung jouse na. Gambei lamkai, ahung jouse hung ho. Hiche KCC langa kona hin kahet khel louva ahile, fasting le CHBA lang hi intin adang dang. Hiche a pastor le houlim, houlim nom ho um ahile, gambih phat sungin, amaho hin neocha khat, jou teng le, ajat chom jep khat idei tan, chulai neocha adjustment kan bol hi, eina he hi le ina, ahoulim nom um ahile, phat neocha kan pe hi. Kei jong seinom khat kanei. Keiho hi Gambih Choir, masa jep chun ani kasei nom khat jongle, Gambih Choir numei ho hi kana kihouna aumin, koitabang gollhah bol choir numei ho sunga um ahile, memento khat khat sempeh ute tia kana kihouna ahi jeh chun, tuni jong kaloinu kin ahin keihon jong neikham kham in kahin bol khom uvin, memento khat kahin sempeh uvin. Atamjo hi ina umlou ahin, tua, tuni kin a hung lha hi mi thum mi li ham khat bou kahiuvin, kaloi teni jong hung doh hon intin, memento jong hung choi hon intin, kaloinu amen jong hung dingdoh hon intin. Saikul lhanga dinga len penpen kan sempeh uve. Abem Neinunhoi Khongsai, alhang Toigol Lompi, Jaila Oipi chengin kahin lhauve, tunin nasa nakhang. Golngai in banjal in kisan o, kalhahnau hiche mangjil chengkoi hi. Naking neina vangkho a, cholhanu bangchan, molom in jalai a hin saltan. Ahinpi KBC Gambih Number 3, Gambih Choir, nungah ho, date 8 April 2025. Athi minin kihethei lou te ti chu kahin sei masat ahi. Ngainei in asah naking neina ti chu kahin sahdoh pi nom e. Boinu ahung kigot jing laiyin, abana hi pute phat, pute ni chu ni um le jun phat ti. phat pha eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho a katunu kinau lhou jouse kangailut nau le kajah nau salam kahin bol uve. Tunia kin thupi pen a hung lhatpeh u Minister pu, kin thempu pa chu kipa thu kahin sei. Chule, tabanga amun amol ho in phalpeh uva, katunu kin a hitabanga pan hin la a, khuto lou supu pa chu kipa thu kasei kit in. Chule, houbung sunga houbung mite, katunu ngailutna jal a, tha le jung hen lang, nei le gou hen lang, ipi jongle, kapanlah nau chunga kipa thu kahin sei kit in, chule khosung veng sunga kanao tampi in, katunu ngailutna jal a kapanlah nau chunga kipa thu kasei kit in. Chule, tunia gampi lamkai hon, hitabang katunu ngailutna jal a nahung lhatpeh uva, nahung kipapi ho chunga kagel le, nangho chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Chule, loi le gol, ama ngailu a, tha le jung hen lang, nei le gou jongle, ahilou le, panpina jat chom chom jongle, ama ngailu a hin panpi ho jouse chunga jong kipa thu kasei kit in. Chule, aloi agol, hetkhah lou, kei hetkhah lou, mi tampi na um diu ahin. Sah le lhang kalsong u le nao tampi jong na um diu ahin. Nabonchauvin, hitabanga katunu ngailutna jal a pan hung lah nau chunga kipa thu avel vel in kahin phong in, achung cheh uva Pathen in phatthei naboh un ti chu kahin seidoh kit in tin. Tunia houbung khat, Board of Deacon ho ahin, katunu ngailutna jal a pan nalah nau, ahilou le, program ho hen lang ipi jongle, hapta ana boina ho tampi um ding ahin. Hijongle, ama ngailutna jal le Pathen khohsah nau, Pathen ngailut nau, Pathen deisah a hinkho manna a nahon jong kithopina ana bol ho chunga, chung cheh uva kipa thu kahin sei kit in. Tunia hi kei hi adih tah a, apu te jong hi, api te jong hi hung tam mai thei jongle, tua chu reception a napi gam tah jeh in asei jong tapon. Api kham kham ho hi ti ding le. Thom ja khen isa mane te o. Phat chan chu kalahna pute hina a seikhel seival um ding jongle mipi le bebe ma hi nei ngaidam in lang, tuin kei phat chan chu tan tin, ka u te hin lang, ka pa neo ko jongle asei nom ma le, amon han kilo thei hi. Ute ho, kimu thei lou ding tamtah ana kigel ahin, gal le tol sung ahin, dammo veiset ahat in, hinlah hitobang phat mantam tah Pathen in eimusah uva, mipite ho hen lang, lamkai te chan hen lang hijongle, ibon cheh uva, tu chunga hiche lai kachanu kin a program subulhit dinga pan alen aneo in ihung lah thei jeh uvin, amasapen in Pathen kahin thangvah in, tengtah le nangho jouse jal in Pathen kahin thangvah in, kipa thu kahin sei in, tuni nikho a hi kagel a hi ale, kipa um kasah mama in, nu le pa, ka u teni nahi in, anu lente, apa lente ho nahi uvin, hitobang kin lentah te ho, lungkhat le thakhat tah a pan nahin lah uva, houbung sunga lamkai cheng ahin, khosung mi ahin, gambih sung ahin, kiloikhomna jouse in hitobanga ngailu tah a kachanu kin a pan nalah uva, asa thei nasah uva, alam thei nalam uva, tengtah le ape thei nape cheh uva hiche kin ho jouse hi lolhing ahi ti hi kaseidoh nom in, hijeh chun avel in kipa thu kahin sei kit in ahi e. Chukit le tuni nikho a anu te chang hin kipa thilpeh kanei nom uvin, kipa thilpeh kanei nom u chu imadang jong ahipon, anu te ho hi koimacha anopsa kium lou jeh in bolpeh thei imacha kinei pon, hijongle kajo kham kham uvin sum themkhat khat kadong khom uvin, dressing table hi ama dinga kipana jal a hitobang mipi lah a pan alah thei a, chanu pha ahilou a le mounu pha ahung sohdoh u hi kakipah uvin, hiti jeh chun keihon jong dressing table khat hi kasempeh uve ti chu kahin seidoh nom ahin, atingtah le tamtah kisei hen nahi jongle isei khel tamtah ahung um le ahin, phat jong eisanga, kisei da thupi tahtah tamtah seinom um ding ahin, achom lamin hin mang lang tuni nikho a hi kachanu ahin, tingtah le mou ding pa ahin, amani jong pon presentation kabol nom uvin. Hiti jeh chun anu te ho jouse hung dingdoh soh kei uvin lang, mounu le moupa ti tau hitin, hiche hi eiho hin thilpeh inei diu ahin, tingtah le na umna mun cheh uva anu te tamtah um hen nahi jongle, anu Neinunhoi, abem apen khompi, anaote, aute ho chu, nangho chu hung dingdoh soh kei uvin lang, idin khom diu, dim ikikap diu, tingtah le eiho phat chu hung kichai ding ahin, keiho hi numei sagi lang kahi jeh uvin, atahpen nu hung dingdoh in lang langa khu nadin ding hita hi, adongpen nu langa hi nadin ding hi. Tun hung dingdoh lang chal u. Anu bin dim jong kikap khom u hitin. Anu te hi nimel hetlou mai thei u ahi jeh a. Ei pa va hi Sunkim lam hi umlou jeh a boi hon a. Sunkim lam pha kiti le sei ha hen mun te. Ahile tuni na tha kai sei te Sunkim lam pha te. Sei ha va. Ngai chin bo. Gal le tol inei jing lai jongle, Kuki Zo chate ho Pathen lungsetna chang uvin, Pathen phattheiboh changa, hitobang khopi, Tingkonphai muna tuni nikho a, katunu, aloi le apaite ho, chule Pathen jana beitah a, jineina kin aneina tuni nikho a, pute phatna kei jong kadin thei a, program a jong, tute hon, pute aloupi e ti het le, hitobang chalhepna thei a in, ahin sei uva kei jong phatna pute tina ding thei a kam thei in, katute jal jong Pathen kathangvah in, phat loupi eipeh a Pathen jong gel gel in thangvahna kahin pe e. Chujongle tuni nikho a, Pathen jal a jana chang Reverend ahi, jin le vei a, CSO dang dang a lamkai ho, haosa lenlal ho, chujongle loi le paite tamtah ho tuni nikho a hitobang thil loupi a ijao thei jing uvin, nangho jal le nabel in Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Ivangpha uvin ibon cheh kei uvin, thina manna, jumna le haosa tola kikou lou a, hitobang kipa nikho a, tuten jong in kou te, kamin jong thei a, phatna ding thei a, nangho jong hitobang a loi le pai hen lang, kiput jol hen lang, ulam jol hijongle hitobang kin a ijao jing uvin, ibonchauvin tuni nikhon Pathen thangvahna hakai pe diuvin, loi le paite, Pakai min in kahin tem kit in ahi. Tuni nikho in, kei hi Seiminthang kaipon, Seiminthang jeh le ka upa chapa hi, gal le boi, boina um jeh in, amaho phai a mu hiuvin, tun Lamka lang gei tauvin ahile, hung gam vang le chet ngai ta hi chun na, ahung jou tapon, hijongle kei hi, apa na pa kahi, keima min chu Paolun ahi, hithei jong tamtah lang diu, tahsan in min, ahijongle theilou jong tam uvin ati keima hi, Seiminthang pa dinga, Seiminthang apa, aneopa kahi, apa chu um tapon, hijongle, ama tu hilai mun a um jou jeh a chu, keini lang, keini lang hi gam kakihot man hin kachapa toh. Gal le tol um jeh in, hilang, chunglang sese, phai a la chunglang sese hi, hepa kinam mai lang, ipi jongle, insunga tute ho jong le nang, kikup che jong le nang, custom bolna ding jongle nangman, tuka hi nang bol ding ahitai, ti le ba le hahsai ti jong ma kona order kala hi a chu, tua man order ipi a chu tuni kho a hi, kadinna lou ta kahung ding ahi. Ama chu alim amel chu ahe jong tamtah ahi hin, ahi, tole tah kisei ama chu kei ti thum ho vang hi pai ti hi asei min thang kachapa chu na, na len he ti na he. Jong chu neihetpi uvin lang, tuni nikho in, sei ding bol ding jong chu tamtah um jongle, tuni nikho in, katunu hi, an vetsei soh kei tauvin. Hin vetsei soh kei jongle, alhung teng le iti vang chu kithei lai in na. Hijong chu, pen jat tah khat nahi jongle. Hitobang a phatsei, hitobang phatsei ho, ahung chan thei a chu tuni nikho hi japi hetna ji nei thei hi ti chu, abana hon kimelchih khen khen diuvin, Pakai min kahung taopeh in ahi. Hijongle tuni nikho ni gel lai le, iti sei dam, Pathen aloupi behseh in, gal le tol inei uva nitin a, thina lhangmol le na le, meichang le bongchang lai den lai uva jong Pathen in, aphat gong gong chakhat, inpi uva tuni nikho a tuten program isan gon uva tuni nikho a, angailu a hung kikhom jing le vei a sopi nao ho. Ikikhop thei uva tuni nikho a loupi tah a Pakai min panna, itunu ho le ichanu ho lhadoh thei a um jeh in, phat loupi eipeh a Pathen abel in thangvahna peh u ahi. Tuni khun kei le, kaloinu jong kahung hon in, katunu hi, keima katsei tapon tin, no katsei chu hin ngen sei jen jing tang tin na. Hijongle ama hi aphai, ahoi e ti chu, ilim mel uva imu soh kei tah jeh hin, anunnem le ahoi ho chu, aman jong apudoh a, akeng nina, insung lang toh, ahilou le, tepi, tepu jat a hin kon mana, Pathen sunga lam ajo theina dingin, tuni nikho in, apu keiman, atoh ding sang la velin, temna kanei kit in, ipi jongle numei hi, keiho phat hi chan jong song kichai mai in tin, sei khen bolpi lam mai le, mou lang te, moupa lang te kipuhsah tau chan na, phat jong siam kipuh lou vang te, mounu vang kipuh ta ding ti chu, achaina kasei tin, sei khen la kingai lam te. Ahilou le iji lou hi. Mihem kampau le, gamhin number 3, ADC, tuni nikho a chun thempa in lang tu, pastor pa, Pakai la chapun, hoi hijongle, pa ta i san tin, nga hung tau ne. Abana, chilai, tolsunga haosa i kum kapu Mamang hung dindoh pi kit uvin tin, hoi hijongle insung miten adinga pon lham neocha in kabanpi nom uvin, hung dindoh pi kit uvin phante kapu um lou a. Haosapu, Pu Lalnunga le, asung langa nahung dingin tem nahi e, Haosapu. Hung seipeh u. Inchen kan sem khom unin Pathen in gol tah. Hitobang phat pha pha eipeh u Pathen thangvah in lang. Tunin sa jong asa lheh jeng in na, hijongle, thu tampi seilouvin, keiman jong Pathen loupina ding le, mounu lhahna dingin, John Guite lasa, Ngayo Keng Nei Ding Ni Tai Thiu kan sah ding ahi. Chanu lhah nikho hi lungkham jong aum in. Ahinla Pathen in apeh dungjuiyin, mihem in nikhat ji nei ding ti Pathen thutep ahi jeh chun, tuni hin chanu Neinunhoi hin houbung le kho dalhah ding le, haosa jong chun, hijongle, hoi hen lang, hoi hijongle, chanu khat in eidalhah ngai ta jeh chun, thilpeh neo khat hi anei kati hi kan gel uvin, tuna jong insunga Pathen lungsetna, cha le nao Pathen in apeh dinga, damsel a, insunga, kihona diuvin, amaho hinkho a ding chun, ana kihona diu neo, thomcha khat kan gonpeh uvin. Teng le tuni hi, ana khat a sei dinga chu, chenna jong la haosa tun phat um ahin, ama hin boina khat nei jeh chun, nana pan lou khoi tin ama phat jeh ken pan lou jeh in. Ama na gel ding na sei ding hi keiman ka gel ding ka sei thei pon. Pe ding pa nana pe la pha jing e, ta chu kan kan la hin. Kuma bang haosa pu na len ni het khat chu. Na vailhah na nom chu hiche nan sei le ta kei koma sei khat chu. Na peng le na na ji jeng na Hamjang pha nung damsel in lang. Na phei chunga nao hung ma min tin, na tahsan a, naosen kipu in lang, Pathen in cha ham vang nan pia nan ti hi, na pu in hiche phatthei boh hei na sei le ti haosa pu, na sei ding hi a che chang chu ka sei ding tin, ka sei ding, keima gel dai lou le, keima ho ni tampi sei lang, sei ding hung kan tin, haosa pu ta che lang, sei ding kan ta hung ni chu, sao ta sei la ding in ka tin, hiche gel chu, ka nu lam pa ding cha in, eiho haosa min chun pi tin, hiche ho phat ni sai ni ta te. Hijeh chun amaho insung Pathen in phatthei boh jing uhen lang, ahi deh deh in ka tunu Abem ama jong hi ama khoa Pathen in phatthei boh jing hen lang, ama tabang jong hi nungah khosunga sem thei ding jong hi khosunga hung jing jeng hen ti jong chu, haosa phatna neo khat chu kahin jom be amplify kan bol ahi e. Chuchu hihen lang, abana hin nu lam ho phat, ijou langa anute kiti ho chu phat na kiman u talou ham na. Nu lam ho phat ana veu tin. Nu lam ho phat nan kilah thei ding uvin, phat kahin pe taune. Nu lam ho ati le kei kahung doh ahi. Nu lam jong hi kon khat in numei ho hi nu lam ahi ti. Kon khat in pasal ahi ti. Hoiche pen chu idam kin jong kahet lou e. Ati tah chu sei le pasal ho hi nu lam kiti ahi. Numei ho hi sopi ahi. Sungpeng khat ahi, amaho hi ucha ahiuvin, pasal ho hi nu lam kiti dan ahi. Ahin, tulai ahin, custom dan dan iti vang uvin, custom hi akibang chat poi. Mun chom khat a khun, numei seh seh kinulam in aum kit in. Mi hi nulam, numei le pasal kah hin aboi akipan. Chu sutoh ding hi umlou mama kahe. Akhoh khat ahi chu. Ajeh chu custom chon neite ina dungjui uva chu isei ahile aboi tah khat ahi. Jongle numei hihen lang pasal jongle tuna hi nei nai. Abem anite ho. Kei hi ngol a in neo jong hi mai thei in tin. Tuna hi abem anite lah a alen pen kang hi ti dan e. Ka min chu nei nom vai le, Ani pao lam kahi. Ani la lam. Kasei ding ho, kasei masangin, ui, ga la chul jap hiu na. Phat vang chu agei thim tai. Sopi Ngamsei in, thu tam sei in, kei jong kavah nalai e ti chu, hung nai jep jep tan, nilhah lang hi, hung ta, jongle. Hijeh chun, kasei nom khat. Hilai, kanu kate, aben, kin chung thu, chu himong hi jongle, achenna khosung. Hilai hi, kei hi, hiche jilhom sunga dinga ihe jong na um diu, ihelou jong na um diu ahi. Hilai a hi kahung pen a, hilai a hung kisei ding kahi. Tengkon khoa dinga chu, tu khang mang kiti pon, keiho khang masa a dinga chu, Tengkon a dinga chu, mi ngol lah lah, ngol pen, angol pen kahi e. Thil ho hi kahin hetthem kibol na, kahin muchin kibol le kadalhah kit u ahi. Hilai khosung hi kei dinga katute kho ahi. Tu hung kalung asen e. Kahung jongle kalung ahen e. Kapenna kho hin, kahung kisei ding na kho ahi. Hetna, chihna, thepna, ima nei hih jongle kahung kisei ding na, kahung golhanna kho ahi. Kasunlum thei pon e. Lai Tengkon kho hi, june ahilouleh doikhai jong hi, Kukite, Christian te dinga jong hi, ahung kha, atheng kha pen jong hi mai thei e. Ahivanga hi, Tengkon kho hi Pathen lhagao in aumpi e ti kaphondoh nom e. 2012, 13 chan liang chu doikhai a um nalai hi. Akisuhmang nai nai nalai hi. Ahivanga chu, tunia kin hitabang Pathen deiya keng nei ding, ahilouleh Pathen deiya moulhah golhah bol ding kiti, nei le hao, nei le neilou, hao le vei in apoh pon e. Anei tahtah jong, chanu mihao tah, chanu hoi tahtah nei jong, itobang hi amo um lou lou e, kan kote ho. Ajeh chu lai hi Tengkon kho hi kho neocha ana hi in, khosa kholam vet dinga chu noise um tah kana hi uve. Ahivanga kanu kapa te ho, june doikhai ana hi uva, achate gollhang phabep khat angol, achavai, ana kium vang chun, tunia hi kavet ngai le, tuni chan gei hin Tengkon kho hin, ju vang chu alhangpi a chi. Tengkon kho hi kapachatna tah khat um ahi. Gollhang chapang chate ho, tute ho kavet nai le, lou ne, ai ne, lou a thi, ju a thi, tuni gei hin, khokung lui in akija kha pon e. Hiche Pathen phattheiboh achan nau khat na kalah e. Tulai khun hin ahilouleh Saikul vel dinga, in 70, in 80, in 100 ho, lekha them officer umna, pastor umna, mi kadehna vang ahipoi. Lou le ai a thi hi mi kichat lou e. Hilai kho hi, tuni geiya, ju na thi in, chite chu ju na thi in, hichite hi lou in athi e ti, akija kha hi, akija kha hi ahi. Hiche jeh chun Pathen kathangvah in, Tengkon kho hi Pathen lhagao um e ti hi, katahsan a kaphondoh ahi. Hiche na bana chun, kho neocha, mi vet dinga kho khangtou lou tah ahijongle, golvah, gollhah bol hi, khang masa pen a kasei khel lou ahile, tuni aguh pe chan nai te. Keiho aneo lai chun, kapu Jamsei hin, Pu Hemsei hin, Pu Thalam hin, golvah, gollhah ana bol u. Abanin, haosate, u mama hin sei neo hin. Tunia hiche, kanaonu, inaonu, ichanu, Neinunhoi, ahung ikit nene. Kholen tahtah jong hitabang chu mi amu jou lou tamtah. Hiche Pathen phattheibohna momo ahi ti kalah e ken. Tunia kavet nai na, kadalhah chu, phat chomkhat chu, mi jong hi, Tengkon hi, a in a chu in 20 vang ana chen vanga chu, mihem nga gollhang, Ti thei ding behseh ni mi ana lhasam jep ahi tai. Ka dalha ti lai. Tunia chu ka va nai le. Ahung kigol doh ho chu. Khat cha het lou ahi tai. Mi kho jong jao ngam ham kati hen ahivang hilou ahi. Ahin ka vet kah na, i vet kah le. Nungah gol a jong alhingset in. Melhoi tah tah jong um in, athilbol, athusei ho ka vet nai le. Pachat um lheh jing in ahi. Chu Pathen a kon ahi. Hiche i khosunga minu mipa te ho haosa hon. Thingben a sei dinga chu. I kichih thei u. Chate khosunga kilungna, khosunga na kilungto u ngai, i kilungto u ngai. Chate hi i tosot u ngai in. Tilai pate ho, eiho pate ho chun. Ju neh kha ngai a chu, achate tosot ji, achate dop ji anei lou chu. Ana hiu ahin, ka ju nom sa nom ne, ana ne uva, ana kithoi uva, sun nilum lama ju ana ne uva. Khonu le kacha hi sim lang hichan gen phante ti ana geldoh lou ahin. Ahivanga hi, Pathen in eiumpi uva tunia, chate naote hitabang bang. Ji nei thei a golvah, gollhah in gol thei nei nau hi, Pathen a kona ahi ti hi uva ti kon khosunga, haosa upa hin minu mipa hin, kitilkhouna anei uva, Tuma ban teng le sanga hoi ja phu jo a, kingailut ne hen lang, natoh natham nong le, maban a hi, athah beh a, Pathen toh i kinai uva, khosung veng sunga kingailutna hi acham kim thei ding a, na i toh ngai ti chu ka ga seidoh nom hi in tin, chule, abem nei nu hoi nong, ka nupa te insunga ding hin, Thil khanglui lang choi lamang ka hepon, tu khangthah na pate ho khanga ding hin, na nite ho jong tabanga gollhah bol jong ana um pon, na pate ho jong golvah bol, Pathen a kona dan thenga kicheng jong ana um kha pon, ahin tukum in Pathen phattheiboh jal in, na paneo, Thangtinsat, Ngamkhoyang chapan, tukum in dan thengin, golvah abol in, dan thengin, Pathen dan thengin kichenna kin anei in, tunin nangin kin nanei kit in. Hiche hi ve nai le, insung a hin Pathen in, na insung uva vaihom in, Pathen in phattheina boh uvin ti hi, mipi jousen tunin imusoh kei uvin, tijeh chun kakipah in, nang jal in Pathen kathangvah nahi. Tijeh chu, na nite ho jong, ipi ham, kipana jal a ngailut thilpeh anei u hintin, achoh u jong kahepoi, ipi achoh u ham. Hoiya kou ham jong kahepoi. Thil choh u chu, asei dan u chu, an lai a an pulut lou, Saikul lang a hem koi u le kilou hin. Ajeh chu, nakile diu Saikul lang nale thotho diu ahi jeh chu. Hilanga hon nan dalha pi u le akilou ve. Jong nan jou ding le, na nite ho sese toh. Nangma hi, tumasanga nungah hinkho naman a, na nungah hinkho naman na sunga chu, na nop nopna, nache na nom nom a nache tia, naloi nagol nakivoppi nom nom toh nakivop thei hin. Tua kipat na hi nangma hiche phat chu nadalha tah jeh a chu, an jou ding le, na nite ho toh alhahna a, lim jong nakilah diu hintin. Chule, na nite lah a, na ni len pen, na ni ve ding in jong, ngailut thilpeh nanei nom ahi. Hoi hi hen nang jong le, hiche hi kanin, ngailut thilpeh a inei e, tia, nakisan dinga kahin tepna ahi, tun anin thil chun soi lam tin. Adang ho, anite sese adang ho chung jing tang lo. Nani tan thil napeh diu chu hiche vang mi jong le, ulanga mai ta ya chu, kikhotsan na khel a chu, lim ga kila vinge ti uve. Ya. Washing machine. Akeng neina, lhunna, akhel a thil sop ding. Idan he. KCC houin mai ti ve hoilai, ken KCC houin mai ke. Ando pa se na tau so. Ahe ti he uva themkon khosunga haosa upa hin minu mipa hin kitilkhouna anei uva, tu maban teng le sanga hoiya phajo a kingailutna hen nang, natoh natham jong le maban a hi, athah bia Pathen toh ikinai uva, khosung veng sunga kingailutna hi acham kim thei dinga nai toh ngai ti chu kaga seidoh nom hin tin. Chule, abem neinu hai jong, kanu pate insunga ding hin, til khanglui lang chai lamang kahe pouvin, tu khangthah napate ho khanga ding hin, nanite ho jong tabanga gollhah bol jong ana um pon, napate ho jong golvah bol, Pathen a kona dan thenga kichai jong ana um kha pon, ahin tukum in Pathen phattheiboh jal in, napaneo, Thangtinsat, Ngamkhoyang chapan, tukum in dan thengin, golvah abol in, dan thengin, Pathen dan thengin kichenna kin anei in, tunin nangin kin nanei kit in. Hiche hi ve nai le, insung a hin Pathen in, na insung ba, vaihom in, Pathen in phatthei naboh uve ti, mipi jousen tunin imu soh kei uvin, tijeh chun kakipah in, nang jal in Pathen kathangvah in ahi. Tijeh chu, nanite ho jong, ipi ham, kipana jal a ngailut thilpeh anei u hintin, achoh jong kahepoi, ipi achoh u ham. Hoiya ko hom jong hom kahepoi. Athil choh chu, asei dan u chu, an lai a an pulut lou, Saikul langa hi an koi u le kilou hin. Ajeh chu, nakile diu Saikul lang nale chu thotho diu ahi jeh chu. Hilanga khun nan dalhah piu hile akilou vin. Hijongle, jou tengle, nanite ho sese toh, nangma hi, tumasanga nungah hinkho naman a, nanungah hinkho namanna sunga chu, nanop nopna, nache nanom nom a nache thei a, naloi nagol nakivoppi nom nom toh nakivop thei in. Tua kipat a hin nangma hiche phat chu nadalhah tah jeh a chu, an jou tengle, nanite ho toh alhahna, lim jong nakilah diu hintin. Chule, nanite la, nani lenpen, nani len dingin jong, ngailut thilpeh nanei nom ahin. Hoi hi hen nang jongle, hiche hi kanin, ngailut thilpeh a inei e, tia, nakisan dinga kahin demna ahi, tun anin thil chun soi lom tin. Adang ho, anite sese adang ho chung jeng tauvo. Nani tan thil napeh diu chu hiche vang hijongle, khulanga ngai tah a, kikhotsan na khel a chu lim ga kila vinge tiu ahi. Ya. Washing machine. Akiang neina a lhunna a khel a thil sop ding. Idan e. KCC hovin mai ti ve hoila, ken KCC hovin mai ke po. Ando pa se mi tong tong. In loupui tah lai ni jong ka kipapi in, sisi chun thupui le thupui le in ve. Vang chu ka thik lou ahin. Ipi hijongle ama lhahna dingin kahin lhau ve ti chu hin sa in kati. Hiche kala sah sunga hin mounu ahin, aloinu ahin, anu le apa hung dingdoh ve lang kahin lhau ve ti la chu kahin sah ding. Anu hung doh. Anu le apa. Hung dingdoh o. Chunga Pathen hamjabohna jal in ahung lhung e, na Kakipah e. Nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho pha pha ipiuva, chuteng le hilai muna kikhom u le nao sopi, kapi kapu te toh, chuteng le pastor pa ahin, kami lamkai ho ahin, kaloi kapai ho jouse, naboncha chunga kipa thu kahin phong in, thu jong hi ahin ama kasei thei poi. Thu ho hi sei ding ama tam ahi, ahivanga thu sei sanga, na katoh ahilou a thil kapoh ho jouse kangap joi. Tunia hin kipa thu iti jongle ahin sei soh kei tauvin. Tuni tabang kin kania chule nang hon hung kikhop lou nau jong hi, ima jouse Pathen lungset ichan jal chuteng le kanu kapa jal ahin, kanu le kapa in kaneo a pat na hitia chu maicham a tahsa le lhagao a hitia chu eihin puihoi man a. Eihin puihoi hon jal a tuni tabang kin ho, mi tampi tah hin hung kikhop thei u ahin, chukit le kanu kapa jal in jong Pathen a pen pen in thangvahna kape in, ahin kapa hi kapa jal a hi tuni a hi gambihna sunga na ho jong, houbung lang hihen lang, gambih a na ho jong hi katoh thei ahi, ajeh chu ama hi kache kavana jong hi ka driver ahi, eihung tha, eihung la, jan khang hijongle, hepa lai a hin, neihung la o, neihung la o kati le ama hin eihung nga jin, eihung la jin, ti ho. Kapa jal le kanu jal a hichan chan kalung lheh ahi jin, amani chunga avel vel a kipa thu kaphong kit in ahi e. Chukit le tuni tabang kin eini lou nau hi, kaji kit ka u Kangboi, ama in hitabang lunggel ahin neilou ahile, kei seh seh le kei jong le kei gel jong le theilou ti ahi. Ama hitabang ahin gel a chule, aman ahin gelna a jong, ama insung mi nu le pa, a insung mite hon jong ahin gel thei a, chukit le tuni amaho jal a jong kati nom in, amaho insung a jong kipa thu kaphong kit in ahi. Chule tuni kin nei thei dinga, ahi hedoh a kin thei Mister pa kapu, kapu kati jin, kapu pastor pa, ama hi ken jong kangailu mama jeng uvin, ama ahin insung mi kapi ahin, naote ho ahin kangailu mama in, amahon jong ahin ngailu uvin, akam chang seh a ngailu, akam chang seh a ngailu lou uvin, athupi ho jong ahin leu uvin, kapu pastor te ho insung jong Pathen in eiboh in tin amaho chunga jong kipa thu kaphong kit in ahi e. Chukit le ahi ding tia kangailut pen kahoubung mite ho, haosa ho, chukit le houbung lamkai, women, youth, ahin nen ahin achung cheh uva kipa thu kahin phong kit in, nahon tabang kin in eina ding ahin, naphat mantam tah tah te ho hin dalha uvin, kei a dinga katha ho jong nahin pe doh uvin, chukit le, Hitin, youth ho, ka khamai chang khompi ho. Phat ho hung lhun masangin, la te ho jong sopi na kihel uvin, la te ho na jong hi, aphat man tah le hung pe u chukit le, tuni i tou thei lou, decoration ho jong hi ka involve pi uvin, chukit le, youth te hi kithopi a, brother Naolen, ama chunga jong kipa thu kahin phong in, chukit le houbung mite ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in, chukit le Sunday school chapang ho jong kan kipapi mama uvin, amaho hi, kei jong kahe kham kham le, imacha chu amaho sanga jong, amaho hena sanga jong, ja kahe mama chu kahe nasa mama ahitai, ahivangin, tichun ama jong kahe kham kham a chun kahung kimangcha uvin Pathen thu lama jong, hijongle amaho jong sa ta. Chukit le, keima gel tabang, chukit le, mi kidep tabang, mi tabang hung hi, hena diuvin, Sunday school chapang ho, to Pathen boh in tin, amaho chunga jong kipa thu kahin phong kit in ahi e. Chukit le, kapu te ho, kapu ahi tia, kapu Robang te ho, ahilou le kapu te mun dang dang a, kapu te ho ahin, kanunga te ho, kanu te, kapa lem te ho, kapa lem te ho, nachung cheh uva kipa thu kahin phong kit in tuni a jong hi, nakamcheng seh seh uva nangailut u keu hilou, thilpeh a jong neipeh uvin ahile, nangho, tu le cha, ahilou le nangho nao kahi kha jong, jin jong kakipah in Pathen kathangvah kit in ahi e. Chukit le ahi tia, ho lhacha, houtong ho, Gambih lamkai ho, Gambih chairman ahin, Gambih lamkai ho jouse, men lah ahin, women lah ahin, youth ahin. Nangho jong naphat man tamtah tun tunia, kei kin a nahung jao thei u jeh un jong, achunga jong kipa thu kahin phong kit in. Chukit le tunia vahchoina loi tahtah hi sahpi ho, khosunga ho thum ahin, chukit le, naopa Rongthang ahin, kaloinu, aboinu ahin. Nabonchauva, nangho chunga jong, nangai tah le nahin sahpi sangin, nangho chunga jong kipa thu kahin phong kit ahi e. Chukit le, tunia hi, media man din ho video ho hin kapeh u, Pa Jangpilal, ama chunga hin kakipana le dihsan in, ama in jong, tabang, kin tamtah nei jongle kiphal tah a, chukit le kin kin a, hung hahpi a, lim ho hung kappi jal in ama le a insung mite chunga jong kipa thu kahin phong in Pathen in jong, mailam a jong Pathen ho jing tahen. Chule tunia kakin a hung panga pan hinla jouse sum le pai hen lang ngailut kamcheng hijongle, ahin tilkhou uva, le hinpi ho hen lang, hung kimangcha tunia hung kalsong jouse nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Kipa thu kaphonna a kasei hi la le, Pathen in kahin phong e. Chule thilpeh nung cha cha kanei nung in hoi hijongle, kipah tah in hung sanpeh dingin temna kahin nei. Amasapen in, houbung ho, houbung secretary pa, treasurer pa. Houbung ho, houbung secretary pa mu ta. Women ho le men ho jong hung kit o. Men, Women Department. Sunday school chapang ho, Sunday school na kai diu le, na nam mong diu, na mithai na nam mong diu kai diu po pi le. Sunday school chapang ho. Chuchu, houbung a hin tin, abanin gambih a, gambih lamkai ho. Gambih chan. Women toh, men toh, youth toh, bon ga hung toh. Women, men department, gambih, youth department, Artist a ka kou, Gothanpa Gothan le Ngahbong Chong toh. Boinu, no. Boinu, hung o. Tunia camera kap pi uva, Jampi la, ama kan ko. What happened there? Okay. Abon a ka kou kou le, youth ho chu hung doh lou dan ahi, keiho khu youth ho mo, BYD lamkai ho. Tua pa chu, ei pao helou he, South Korea pao he. Kipa umin, phalou hi, lamkai hon program an pun jui va chu, sports khu, pung 3 a kipat ding tiu hin, hung kituh chat ding. Tuhin, ngailut umtah, apema dinga, hiche lai, akhosung adalha, akhosung hiding, a insung adalha, insung hiding, Tunin mopa in langa kona, ngailut umtah, tu pao a kisei le, tute ti dan ta chu. Amaho langa kona hi, tunia hi, lamkai ho hin, kipa thuseina phat hi, ana koi lou chu. Ajeh chu, Kiphalam vai chu, kipa thusei phat kikhat ana kikoi ana, ana kipah kha hiu le ti. Tai, kipa ana kipah hiu le kipa thu isei sah tete ding kiti chu. Iam khat ati kit nau chun, interview kila kit ding ahin. Hiti jeh chun, koi pen hi ding ham, amaho, kipa thu hen lang ahilou le, seinom thil dang dang hen ahilou le. Asei lou, asei thei e ti phat ahung kipen, lungset tah in hung lahpeh diuvin kahin tem e. Amasapen in, tuni nikho phat hoitah, phat loupi tah ipeh uva Pa Pathen thangvahna ipe masapen nom uvin. Ajeh chu, tulai phat hi, program kigong ho hi, che le the dam, che le mo dam ti hi, mipi lungdonna khat ahin, gamsung boina ahin, tahsa dammona, chuteng le thina manna jong, insung khosunga lhung thei ahin, hiche ho umlouva, phat loupi tah hoisel a ichelhah nau hi, i Pau Pathen jal ahi jeh in, avel in Pa Pathen thangvah hen lang. Abanin, kin loupi tah inei nauva, phat ho jong hung thom lheh in, hijongle gamkonte phat eipeh nauva, kin vaihompa hin, program langa mopo ho chunga kipa thu kaga sei jin. Abana, tuni kin iman nauva, kin thempu a ipanpi u, Pastor pa hin, chuteng le gambi a, lhacha natong ho hin, chuteng le mun chom chom a, convention hen lang, association hen lang, fellowship ma hijongle hou lamkai ho, tuni khosunga houbung lamkai ho, mipi langa evangelist, hou natong ho jouse, nabonchau chunga, gamkonte thalheng in, kangailutna nau salam kahin pe ahi. Abana khoto haosapu hin, khosunga Semang khosung ahin, gamkai CSO lamkai ho, Inpi lamkai ho, haosa ho jouse jong, keiho jouse thalheng in kajanau salam kahin pe kit e. Keiho hi Kangpokpi District sunga Saitu Gamphajol Block noiya Bethsaida Vangkho a kona kahiuvin. Bethsaida Vangkho hi Motbung Bazar a kona khu lhumlam sanga ito kal le kilometer 1 lhinglou jeh ma um ahin. Amun chet a landmark ahi le tulai tah boi sunga galjeh a thina toh ho, Martyr Cemetery iti nau Phayang khu, hiche cemetery toh kon keiho boundary a um kahi ti jong chu kaga sei nom ahin. Tuni hin keiho langa konin jong tamtah kahung nom uvin. District khat sunga um ahivangin kahung khah lou nau gam ahin. Hijongle jingna jong kin kanei jiuvin. Tamtah kahung jou. Pang panga hung ho jouse, keiho lang ho jong, themcha jongle, keiho le keiho khat ve. Chamche hi jong le ga dingdoh ding kating khat ve, dei ga ve uvo. Hung dingdoh uvo, Bethsaida. Pam e. Pam langa, chapang a kichim lam pam e. Cheng sunga tu ve ve. Abana, tuni nikho hi, kipa jong umin, kei le kiphalamna jong umin. Dan thenga kilhahdohna kin loupi hi keu hilouvin. Sappao a kasei ding chun very remarkable day tia het thei ahi. Ajeh chu, kijontona chungchanga custom hung kijuina, pute insunga kahung lut ni uva pat a tuni nikho hi, ni 40 alhinna kitoh chet ahin. Achesa February tarik 28 ni chun kikalsongin, March sunga kin le dong ho kichaiyin, tuni nikho hi kilhahna kin in nei uva ahile, ni 40 kitoh chet in, 40 days and 40 nights kiti hi Bible a jong kiha min phat tah nikho loupi ahin. Pakai Jesu jong chonset gal jou a thodoh a pat a, vana kal nikah ni 40 ahin. Leiset a lhep patep ma masanga ana ngolna jong hi 40 days and 40 nights kiti. Noah khang laiya, vannoi pumpi twi in achuh jong chu ni 40 le jan 40 in achuh ahin. Tuni kin u kin loupi tah nei keu hilouvin, kilhahna kin dinga jong nikho loupi ti jong hi kaga phondoh be nom ahin. Mi tamtah in nupate hi i oimo mai thei u ahin. Hetman lou kibol hi lai kipat matah na nei ham, tia khosung houbung upa, haosa lang a loi pai gampi toh khompi hon jong asei mai thei u ahin. Hiche hi amaho themmo ahipon, Keiho deisah le keiho taona dungjuiya hi program ho hung kino a hung machal ahi jeh in, amaho ana oimo tapou hite. Keiho ding gelna hi nikho phat chomcha sunga hi hung kiche pana program ho hi hung kichai hi ti jong hi kaga seidoh nom ahin. Nupate ahin, khosunga houbung upa ho, haosa lang ahin, chuteng le mipi ho ahiuvin. Phat ho hi akino jeh a hi, kin gon ho a hi nasatah a boina hahsatna natoh diu katahsan in. Hiche ho jouse hi keiho neingailut nau ahi ti kahen, nachung cheh uva keiho jouse thalheng in kipa thu kaga sei kit in ahi. Pathen in damna eipeh uva ahile, jing nikho teng le hin, dan ngai, ahilou le dan theng kichenna hi, Pastor Thangneo, KBC Central Church Kangpokpi ama, kin thempu hina hi keiho koma hi um ding ahin, tuni kin a hung lha sopi u le nao hin, hiche lai khoto sunga haosa upa ho, bung lamkai ho, nupate, insung mite ho jouse, ahung thei chan, ihung lhah diuvin Pakai minin temna kahin nei uve. Achaina keiyin, kipa thu sei ding tamtah um jongle, keiho hi kin kichai teng le hin, kivailhahna kisem a inlang hi kache kit diu ahin. Inlang hi aphat cha lhun a, kivailhahna jing nikho dinga program kakigot kit diu ahi jeh in, kin vaihom pan jong, phat ho hi gangchel a chai a soldoh ding ti adei ding katahsan, mipi hon jong nadei ding katahsan jeh in ken jong hin tam sei tapong kating. Kachedoh nung teng ule hin, kin neinu Abem hi aloi le pai ho dalhah ding ahitan. Chuchung chon a chun, lai hall sung hall arrangement ho hi suhtup ding toh le tham jong um kit ding ahi. Aloi ho, aloi ngaichem ho, ama nung teng le, nana toh khom teng ule, theitui ham cha ham nakidonna diu, insung miten kahin gon diuvin, youth ho BYF langa, lamkai mo phathei khat ama hile thilpeh neo khat kaga pe nom uve. Khat hung din diuvin lang. Kipa umin, nangho hapan na jal le arrangement ho jong soisel a che hin. Chuteng le, insunga tucha lhacha ho, kin hung kipat til a pat hin tuni hin, mipi lhacha pang ho, genthei tah a meisel a hung natong jong imu uvin, insunga lhacha ho jong, ijo kin kichai teng le, natoh khom na kichai teng ule, ipi ham, cha nadonna diu jong kahin gonpi kit uvin, amaho phathei khat hung ding uvin hung lahpi diu jong kipa umin te. Nam lou ham. Lhacha lang ho, lhacha lang ho. Bepa na hung lahpi thei hi na. Amaho kingapchat lou lama hung la te mo jouse pu tante. Tuchung hi kakipa nau tah khat hi. Kahung kipat uva pat in, kingailu tah in, kihethem to tah in kahung che uvin. Bepa toh hin, kakihou nau chu ahile, ibol cheng cheng le neo lang neo hen lang isei doh ho hi, tam hen lang bom jongle, kihethem tah le kingailu tah ibol diu ahi ti hi, abul a kana kipu nau hi. Hiche dungjui chun kakipat uva pat in tuni chan gei hin, custom chungchang hen lang, chuteng le, kihouna dan chom chom hijongle, kimutona hijongle, nupate chung, pi le pu chunga, houbung chunga, khomi chunga, lhasetna thei, lungmonna thei imacha kanei pouvin, nei ngailut nau hi kahesoh kei uve ti jong hi kaga phondoh nom ahin. Achaina keiyin, tuni kin hung lolhinna hi, sah le lhanga minu mipa, chuteng le jaum tah haosa upa, houbung lamkai ho, avel in kipa thu kaga sei in, ajeh chu kakinu, kamounu, kachanu, kanaonu kin a naphat nau nanlhau a nahung u hi, sum le pai tamtah senga insung miten jong program ahin gon u hin, hijongle, akin neinu hi keiho ahi jeh in keiho kin tabang in kaga la in. Jingkin jong khat ahin, tuni kin ho jong hoisel a mipi ho, program ho. Ima jouse hung che lhou uva phat man la jouse jong hoisel a che thei jiuvin. Gamkon te thalheng in achung cheh uva achaina in kipa thu kaga seijin. Sei dinga lom kasei lou, seikhel um le Pathen min kingaidam ute, kakipah e. Kipa um lheh jengin, mopa te insung langa konin, kipa thu hihen lang ahilou le, adang dang ho, ja dinga het dinga pha tamtah, ngaitah tah chu eiseipeh uvin, ama chunga kipa thu isei uvin. Asateng le, ahin bol dan chu ihet soh kei u ahin. Miching thilbol ahin. Langa, achedoh pon teng le, ipi ham, hide and seek kichi ma, akihol te, kisel te ti ho, ipi ipi ham ho, ibol lou diu tina ahitai je. Mi chu kino thim ahitai je. Hijeh chun, tucha ho jong nan kat tauvin, nungah gollhang, agolnu hin sel ding ho, tucha ho, anu lam nu hin sel ding ho jouse nan kat u ahitai. Hijeh chun, mi in eijo u ahitai. Hijeh chun, chong chu nabol lou diu ahitai. Chuchu hihen lang, tua hi gollhang lam in lal in, lalcha in, la khat ahin sah jou teng le, bepa in, thungai khat ahin sei a, hiteng le, bepa nunga hi koima cha chan jong kasei nom e ti jong le, asei thei lou ding ahitan. Tunia, i insung uva hi sei lou a, mong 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 chu kasei lou a le, kikhen thei lou ding ti hi um nalai ham ahilou le, ipi ti ham. Um tapon tin kipa um in. Tunin, ja um tah Pu Minister pa, Pu Pastor, Gambih sunga lamkai ho, chuteng le keng le kanga Pakai thaonu lhacha ho, keng le kanga nu le pa, pi le pu, haosa upa, u le nao, nungah gollhang ho jouse. Tunia hi phat chomkhat ikimanchahna sung uva hin, sei dinga lom tahtah le, bol dinga lom tahtah, ahilou le kilom lou, ibol doh um jong le Pathen in eingaidam uvin tin, phat chomkhat ikimanchahna sung uva, as moderator khat hina a, kasei khel, kabol khel ama jong le, nei ngaidam uvin lang, chuteng le tunia hi, kachapa, Boboi chu hiding ahin, ama jong kin khoh tah khat anei jeh a chu, alou thei lou a, boina chu ana che tan, aloi gol ho ahin, inneite ahin, khosung mi hon. Ama jong na ngaidam uva, ama chunga nommo sah lou a, achena joh a, vangphatna, phattheina nei theina ding joh gel u hitin, tuna ibol ho, itoh ho, chu jouse, ibol khel ho jouse, eiho khat le khat ngaidam tin. Si, ithi ngai tam lungset kidang in si. Tuni hi kipa nikho hi, ibonchauva ikipa diu tahsan aumin, Pathen lungset in i program te ho hi in kikah na pat uvin, i hung che, i hung che in, i hung chal chal uvin. Tuhin phat achaina lam ahitah jeh in, phat chaina ipi thei u chu Pathen ahi jeh in amasan Pathen thangvah u hite. Kei hin tamtah in sei tapong kati. Innei langa konin kipa thu jong tamtah akisei doh tan. Ahinla tunia kin min phah lou dinga kei hina kapoimo sah khat chu ahin, Pastor pa hin, tengle gamgi lamkai ho hi, tengle kholanga hung kalson tute ho, kei dinga kanupa te hi, hijongle tute ho, kei dinga kanupa ho hi. Hitobang phat pha, phat hoi, imu uva, tom ngai tah a, Pastor pan jong, min thaipi uva, kin ho ichaipi ho hi. Ama umlou le kin ichai thei lou ti jeh uvin, ama chunga kipa thu isei uvin. Gamgi lamkai ho jong, atum pen amaho chunga kipa thu isei uvin, ahung kalkon, ahung kalson ho chunga kipa thu isei uvin. Tengle san le lhanga, jit le vei a hung lamkai, tengle sopi u le nao, ngailutna neitah a, nahung kalson uva. Tuna program achelhah jeh in nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Tuni hin tu hijongle, khankung khat chu ikingailutna jal uvin, nekhom u te, umkhom u te ti chu akihong in, hiche hi tu hi hanang, tu hijongle, kingailutna, kilungsetna, ivetsahna chu. Ini umkhom diu, ini nekhom diu. An ne lou a ikile lou diu. Tengle cha hi an ne ding dan khat hi. Khoneite, tunia hung kalson sopi u le nao ho hi, ingailu changchang ho hi, an neh phat a cha in kong isempi diu. Amaho, an neh diu, ava teng ule. Amaho siba chu eihon ibol diu, ava teng ule eihon anukhah jep ma. Khomite hon ineh diuvin jong hung kihetsah uvin. Tengle hiche bana chun, ahung gamkon langa pepa in, chabi khat hi kape nom uve. Hiche chabi hi nasep tah in, hung lahpeh uvin nang hiche hi nakipuh dai tai. Phat kan manna, hichan chu hi intin, u le nao, bolkhel, seikhel, gelkhel lam jongle, ibonchauva Pathen mina ikingaidam diuvin kan tin soh kei uve, keima khat chan chu tan. Kipa umin, jingkah lama itaonau Pathen sangin, chanu kina ikimanchah damsel a, phat te ho chai thei jiuvin Pathen thangvah kate, taona nei. Lungsetna ipi a hi ka Pathen, Pakai na lungsetna ka chang. Pakai, jingkah lama chanu, hiche lhahdohna dinga kin kaneina ho, pathumna, pate ho, damsel a kahung kimanchah uva. Tu phat chan geiya neipui uva, tua jong phat, akum khat vei a phat kamu thei jiuvin kipa thu seina kahin uva ahi. Pakai, phat le ten tahin, vannoi boina, san lam nau, chate, pate ho, damsel a kan chai uva. Hin chai ta jongleng Pakai, tang mihem kahiuvin, tahsa oivanna ding an le tui kan kisem. Hiche an le tui ho hi, Pakai nangman phatthei nahin boh uva. An ne ding jouse nangman damtheina hin pe, phatthei hin boh dingin nahin takao u ahi. Chule Pakai, hiche tuna i ngailu sopi u le nao ahung kalson ho, in ichen kaneh chai chai ding, in lam cheh a jot ding, an lam cheh a jot nau nangman pui jing in lang damsel a in alhun theina diu jong phatthei boh dingin nahin takao u ahi. Pakai, Pakai, thilbol thei nahi, tuni kapa an koma dinga kathum nahi, sopi le nao kalsong a dinga kathum nahi. Kaphat te ho jona nei, nangma thangvahna tia, ti ding ve, chonsetna kamlai thisan thenga na Pakai theng tahsa in. Amen. Jampi Lun Haokip. Jampi Lun.